Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum wa rahmatullah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا، وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار، وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم، ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا ألم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Bon. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Premierman, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki li pe donn nou lokazion pou nou res dan enn zardin de bann zardin de Jannah, setadir enn majlis de ilm, enn jalsa, kot nou pe aprann din Allah subhanahu wa ta'ala, Quran, avek sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, wa alaykum salam, ki li donn nou tawfiq pou nou konpran so din, parski sa li dan so lame. Enn dimoun li fer zefor, li al rod konesans, me selman Rabbul Alamin jalla jalaluhu inn gard gidans de bann leker dan so lame. Savedir personn pa pou ena lotorite lor nou leker, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, nou demann li ki li gid nou. Allahumma hdina fi man hadayt, se dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir pli boukou. Allahumma hdini fi man hadayt. Osi, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alor, deziem. Deziem zafer, konpreansion trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fi Sahih Muslim, li finn dir, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din", li donn li konpreansion dan din. Alor, li fer iltija ila Allah azza wa jal, kan li pe ekout profet, alim, li pe ekout maulana, li pe ekout pir, li pe lir enn liv, alor, li demann Allah subhanahu wa ta'ala gidans, Allahumma hdini fi man hadayt. Anmemtan, li dir, Ya Rabbi, donn mwa konpreansion din, parski sa li dan to lame. Li inportan sa kiksoz la ki at-ta'alluq billahi subhanahu wa ta'ala, koneksion ki ena ant nou avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E pa bliye Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Amman yujibul mudtarra idha da'a", kisannla ki reponn enn selwi ki an nesesite apart Allah subhanahu wa ta'ala. Enn ti problem de koneksion. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li finn gard gidans dan so lame, li finn gard konpreansion dan so lame, afin ki personn, zour qiyama, nou pa pou kapav dir, "Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum." Shaytan zour qiyama pou dir, "Wa ma li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li." Mo pa ti ena lotorite lor zot. Shaytan, li pena lotorite lor enn dimoun ki ena iman. Shaytan pena lotorite lor enn dimoun ki ena iman. Parski enn dimoun ki ena iman, li atase avek Rabbul Alamin jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala, dan so rizq, dan so proteksion kont shaytan ki li rode avek Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sorti, bismillah tawakkaltu ala Allah, dan so manze, kan li fini manze, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'am, dan so istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illallah, dan so dua, dan so lager, dan so kontantman, tou kiksoz li atas avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, Rabbul Alamin jalla jalaluhu, li finn gard sa dan so lame. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, premie zafer ki enn dimoun, li pe pran informasion kan li al pran leson, me konpreansion, se Allah subhanahu wa ta'ala ki done, li tre inportan sa kiksoz la. Alor, enn insan, li konekte li avek Rabbul Alamin jalla jalaluhu. Alor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li pe donn nou tawfiq. Pwin nimero 2, kouma zot kone, nou dan Muharram, se Shahrullah. Sa se le mwa d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, Muharram. Li parmi kat mwa ki sakre. Li parmi kat mwa ki sakre. Rajab, answit Dhil Qa'da, Dhil Hijja, Muharram. E Muharram, se le mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan roza nafil apre Ramadan. Alor, kan pe dir nou pli kontan, alor nou bizin kontan kiksoz ki Allah kontan, alor nou fer zefor ki nou gard roza nafil. Nou pa pe koz zis roza Tasua avek Ashura, le 9 e le 10e Muharram, sa enn lot sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, la nou pe koz ki nou benefisie avek lemwa kot roza ena pli valer dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, se Shahrullah al-Muharram. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se pwin nimero 2. Pwin nimero 3, li sifi ki enn dimoun ki li reflesi, enn dimoun ki li reflesi, ki sa kantite lanfaz ki ena dan Muharram lor shahid de Hussein radiyallahu anhu, ti zanfan de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me pena mem lanfaz lor so frer Hassan. Savedir, ena enn kiksoz ki pa normal. Nou pa pe dir pa fer majlis, nou pa pe dir pa explik lamor shahid de Hussein, me nou bizin pran prekosion ant seki Shia inn propaze konsernan Karbala ek sa lager la, e seki oulama as-Sunna finn explike. Li tre inportan. Li tre, tre inportan. Parski sa lanfaz, pourtan Hamza se tchatcha de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn shahid. Omar radiyallahu anhu, se zann de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Othman radiyallahu anhu, zann de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ali radiyallahu anhu, zann e kouzin de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Hassan, se ti zanfan de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Tousala finn shahid, mem bann, ena mounafik, ena khawarij, ena lennmi Allah, inn touy zot. Me kifer zis Hussein? Savedir, ena enn kiksoz ki nou bizin reflesi. Le problem, se pa pa explik konsernan lamor de Hussein. Le problem, se bizin pran prekosion kont bann inzerans ki finn ena dan explikasion de lamor de Hussein radiyallahu anhu. Sa se nimero 3. Konsernan nou leson, bann frer ek bann ser, nou dan touzour, nou pe explik leson de listwar de Mousa alayhi salam depi dan Koran. Nou pa pe fer tafsir Koran, nou pe zis explik bann ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala finn explik nou konsernan listwar de Mousa alayhi salam, e nou ariv ki Mousa alayhi salam, li finn sorti dan Lezip, li'nn al ver Madian, kot laba, li'nn donn delo a bwar, kan li finn trouv de madam. Sa nou ti finn explike semenn pase. Alor, azordi, nou ti ariv lor sa, kan sa, qalat ihdahuma, non, faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Ki enn de sa de ser la, li'nn vini avek istihya kot Mousa alayhi salam. Pou nou, nou ti aret la, kot nou ti pe explik lemo istihya, savedir sa madam la, li finn vinn pou li demann Mousa alayhi salam ki mo papa pe apel twa, afin ki li rekonpans twa pou sa travay, sa koudme ki to finn donn nou la. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou mo link leson azordi avek leson semenn pase, li dir, hadith de Ibn Khuzaymah, li dir, "Innal mar'ata awra." Kifer nou pe dir sa? Parski Omar radiyallahu anhu, Khulafa ar-Rashid, Khalifa ar-Rashida, Omar radiyallahu anhu, se enn de bann khalifa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir se bann bien gide, radiyallahu anhu. Omar radiyallahu anhu, ki li finn dir, li finn dir ki, ki vedir ki sa madam la vinn avek istihya la, ki vedir sa istihya la, ki Omar radiyallahu anhu finn dir, li dir, "Lam takun salfa'an." Kone ki vedir salfa'an? Omar radiyallahu anhu pe koze la, li pe explike. E definitivman, li pran sa de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien, vi ki zot espesialis dan langaz arab, li pe explik ki sa istihya la, ki ete lam takun salfa'an. Salfa'an vedir lam takun jari'atan. Ki vedir sa? Kouma dir, ou kone, mo explik zot enn zafer. Kapav parfwa ou kapav trouv enn, inn deza arive, ou trouv enn madam pe marse, li met so jilbab, selman kan li pe marse, li pe mars enn kalite presion ki tou dimoun pe get li. Sa apel sa jari'a. Li met enn serye, swadizan pe met enn serye kan li pe marse, tou dimoun pe trouv li, tou dimoun pe vire pe get li. Alor, isi, Omar radiyallahu anhu dir istihya, kan sa tifi la, li finn vinn apel Mousa alayhi salam, li pa ti salfa'an, li pe explik lemo istihya. Kan li marse, ki kalite li ti pe marse? Li dir ankor, li dir, minan nisa, kharraja wallaja. Lam takun salfa'an minan nisa, kharraja wallaja. Savedir, pa enn ki pe marse, kouma dir, abitie sorti, abitie marse, inn abitie lor sime, pa pe pran kont ki kan enn madam li kit so lakaz, sheytan anbelir li. Sa se parol de Omar radiyallahu anhu, ki kan li pe sorti, boukou tafsir inn dir, li'nn kouver so figir avek so lame, ena dir li'nn kouver so figir avek enn bout so linz, me selman li pa disparet. Anplis, enn marse ki pa fer remarke. Enn marse ki pa fer remarke, savedir pa tou dimoun pou bizin vire gete. Mo dir, par exanp, li met enn zilbab oranz, par exanp, dan lari Desforges, ki pou arive? Ou sa li met enn zilbab rouz, par exanp, ki pou arive? Alor, fodre pa ki kan enn madam li sorti, ki li pena istihya. Savedir, fodre li ena istihya kan li sorti, afin ki Shaytan pa servi li anmemtan fer waswasa ar li pou li vinn enn sours de fitna semin. E se pou sa ki nou pou get sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bon, taler kan leson pou termine, kan nou explik bann benefis de sa ki, sa bann ayat la, nou pou repas lor la. Me isi, mo donn zot enn hadith pou link leson semenn pase, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir Ibn Khuzaymah, li dir, "إن المرأة عورة." Ki enn madam, li enn awra. Enn awra vedir, التي لا بد أن تستر نفسها. Al-awra, se enn kiksoz ki bizin kouver. Awra, se enn kiksoz ki bizin kouver. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn madam an antie, li enn awra. فإذا خرجت, kan li sorti depi dan so lakaz, استشرفها الشيطان, Shaytan anbeli li. وأقرب ما تكون من وجه ربها, e ki kote ki enn madam li pli pros avek Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, se وهي في قعر بيته, se o moman li alinteryer de so lakaz, li pe res dan so lakaz, e sa moman la, kan enn madam li pe res dan so lakaz, sa se plas kot Allah subhanahu wa ta'ala pros, li pli pros avek Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, nou ti ariv la. Taler nou pou koz lor la, kan nou fini explik sa ayat Koran, parski la nou pe explik ayat Koran kot Mousa alayhi salam, alor la tifi la pou apel li, ziska ki Mousa alayhi salam, li fini rann so kontra ki li'nn fer avek papa de sa bann tifi la pou ki li servi zot 10 an, an retour li marye avek sa tifi la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Anfin, tifi la inn vini, li finn vinn apel Mousa alayhi salam, mo papa pe apel twa, afin ki li rekonpans twa. Kan li finn vinn kot, bon, ena bann tafsir dir Shuaib, mo pena okenn hadith ki Shuaib sa, radiyallahu anhu. Ena boukou, exsepte si nou gagn tafsir depi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, sa enn sahabi, kot ladan, li dir ki, e so sanad konfirme, so chaîne de narration konfirme, e zot donn enn informasion ki se Shuaib radiyallahu anhu, apel sa hukmur raf, savedir li gagn hukmur raf, vedir ki zot pa kapav koz enn kiksoz ghaib. Sahaba pa kapav koz ghaib, savedir mem ki li pa'nn mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn li sa, li konfirme, bann oulama dir ki se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki inform zot konsernan enn informasion ki dan lepase, ki li pa Israiliyat. Israiliyat, setadir bann narasion ki ena de Banu Israil. Sa apel sa Israiliyat. Konsernan Israiliyat, boukou narasion dan tafsir, se bann Israiliyat, savedir bann narasion ki atase avek Banu Israil. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, si arive konfirme ki sanad la bon, alor ni nou rezet sa informasion ki ena dan hadith la, e ni nou aprouv li, nou les li trankil. Alor nou, nou pena pou pran Israiliyat. Alor isi, kan li inn al kot so papa, Mousa alayhi salam, li explik li ki'nn arive. Alor finalman, li finn dir li, li finn donn li sekirite, لا تخف نجوت من القوم الظالمين, Allah finn protez twa kont Firaoun e so qawm. قالت إحداهما, enn ant sa de tifi la, li finn propoz so papa enn lide, يا أبت استأجره, alor, pran li kom enn selwi ki pou travay e to pou donn li so ajr, so saler. إن خير من استأجرت القوي الأمين, e meyer ki to pran kom enn anplwaye kot twa, se enn selwi ki for, ki qawi e li amin, li onet. Right? Savedir, bann la inn trouv dan Mousa alayhi salam ki anmemtan li for, anmemtan li onet. Alor, قال, alor papa la, se li propoz tifi la, li propoz Mousa alayhi salam, إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين, mo pou propoz twa enn ant sa de tifi la kom epouz pou to marye, على أن تأجرني على ثمانية, savedir, ki pou arive, aster, li koumsi, koumadir, pe dir, pou, koumadir, to marye ek mo tifi, to bizin travay kot mwa 8 an. E si to anvi de kote twa, to fer li vinn 10, sa to lib, me 8 an. Right la. وما أريد أن أشق عليك, mo pa oule met difikilte lor twa. Satajiduni inshallah minas salihin, e to pou trouv mwa parmi bann pie, savedir mo pou respekte langazman ki nou pe pran. Parski pa'nn ekrir lor papie. Qala dhalika bayni wa baynak, Mousa alayhis salam finn reponn, li dir, ok, sa se ant mwa avek twa. Ninport kisannla ki mo deside, ninport ant ki de propozision ki mo deside, swa 8 an, swa 10 an, alor, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala temwin lor sa langazman ki nou pe pran la. Falamma qada Mousa al-ajal, kan Mousa alayhis salam, li'nn fini terminn sa kontra ki li ti fer la, e tou bann tafsir, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir li fini fer 10 an, kan li fini terminn sa 10 an de kontra ki li ti ena, an retour de sa maryaz ki li'nn fer avek sa tifi de sa, ena dir Shuaib, me mwa, mo pa kapav konfirme ki li Shuaib radiyallahu anhu, alayhis salam. Alor, Mousa alayhis salam ki'nn fer, sara bi ahlihi, li finn retourn dan plas de Mousa alayhis salam, de Firaoun. Isi, bann oulama dir, kifer li'nn retourn laba, parski dan lalwa Faraon, kan fini gagn 10 an, li pa gagn drwa apel enn dimoun pou, li pa gagn drwa reapel enn dimoun pou pas li dan lakour, sa pou al ziz li. Alor, se pou sa ki li'nn retourn apre 10 an. Bon, ena tafsir dir apre 10 an la, li'nn refer ankor 10 an. Sa, se touzour bann tafsir ki pena ahadith ki siport sa bann tafsir la. Nou, Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, dir ki falamma qada Mousa al-ajala, vedir kan Mousa alayhis salam inn fini ranpli so langazman de 10 an, li'nn fer li 10 an, alor Mousa alayhis salam inn retourn avek so fami aster ver so la, kot li ti pe reste, dan bastion de Firaoun. Alor, ki li'nn trouve? Li'nn trouv dife. E alor, li'nn dir so fami, ok, atann la, mwa ki mo pou fer, mo pou al gete laba, si gagn enpe dife, mo pou amene, sirtou ki ti pe fer fre, alor zot kapav sof zot avek sa dife la. Sa se tafsir kot pran depi Mousa alayhis salam, bann la inn apel li pou rekonpans li, ziska ki Mousa alayhis salam, li'nn trouv dife. Apartir la, Mousa alayhis salam pou koumans, nou pou, enn lot letap, se semenn prosenn, inshallah, kan li pou koumans, aster Allah pou koumans koz avek li, pou donn li wahi. Sa kler? Sa se le pies. Ou kone, mo'nn kas li an pies, mo'nn kas li an pies. E seki inportan, enn zafer inportan dan bann listwar ki ena dan Koran. Bien souvan, li pa explike kouma dir, par exanp, Mousa alayhis salam, li'nn fini, li vinn gran, li ti pe zwe, kan li fini vinn zwe, li'nn aprann lekol, li fini aprann lekol. Se pa koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou bann informasion de bann evennman dan lepase oubien dan lefitir ki nou bizin. Par exanp, Isa alayhis salam, kan li'nn fini ne, nou pa kone answit Isa alayhis salam vinn gran. Dakor? Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, baze lor le mekanism de prezerv bann narasion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so lavi, ki nou ena enn lavi detaye de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. La osi, dan kote zenn, nou pa tann tro boukou kiksoz. Nesans, answit, zenes, me pena sa bout kan ti tipti, kan inn fini netway so leker avek delo Zamzam, apartir la, nou pa kone ki arive. Parski kifer? Parski pa bizin. Alor, bann kestion, par exanp, be Shaitan, Allah ti kre li avan Adam alayhis salam. Ki li ti pe fer? Ki li ti pe fer? Fode nou ena Koran avek hadith pou reponn. Nou pa kapav dir, par exanp, le liv ki bann Indou servi, sete enn liv divin, answit ena alterasion. Fode nou ena hadith avek Koran. Nou pa kapav dir kiksoz ki ghaib par noumem. Dakor? Parey koumsa mem, kan dan hadith pe dir ki kan nou fer salam enn dimoun, li tande, e pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malaika prezant sa devan li, me selman ve pa dir ki kan ou pou al dir li, mo'nn manz pwason zordi, li pou tande. Parski sa tande ki enn dimoun dan barzakh tande, li pa mem mekanism ki enn dimoun lor later tande. Alor, kan nou koz ghaib, bizin ena prev. Pa kapav koz ghaib par konklizion, pa kapav koz ghaib par fatwa, pa kapav koz ghaib par persepsion. Kan nou koz ghaib, bizin ena hadith oubien Koran, kot la nou kone ki sa sorti depi wahi, depi Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Nou get bann benefis ki ena dan sa bout ayat Koran la, telman ena benefis. Premie touzour ankor ki, faja'a ala istihya. Li finn vinn pou apel Mousa alayhis salam avek enn sifa de istihya, enn hishma, ena pena, kouma dir, enn sertenn expozision kot, kouma dir, mem inn kouver, tou dimoun pe gete, mem selman. Li bizin, kouma dir, kan enn dimoun, kan sa ser la pe traverse, si sa sorti la, li enn sorti shar'i, si sa sorti la, li enn sorti shar'i. Bien souvan, ena bann ser ki pa finn met jilbab, me kan li pe pase, li pe pas inapersi par sa respe ki sa silouet la pe done. Dan respe ki ena dan sa madam la, personn pa pe lev zot latet. Me enn lot li, linn met jilbab, linn sorti, telman ena farfar ladan, hein? Alor tou dimoun pe vire pe gete. Alor, samem ki apel istihya la sa, pa fer remarke. E sirtou, so figir ti kouver. Bon, masla, eski kouver figir obligatwar, pa obligatwar? Jumhur ulama, vedir mazorite bann ulama dir, dan moman de fitna, kot ena fitna inn epargne, inn partaze, inn fane partou, dan sa moman la, li obligatwar. Tank a figir dan limem, li pa obligatwar. Me kan li vinn obligatwar, akoz sa illa de fitna la. Sa se fatwa de mazorite de bann ulama. Bon, la nou pa pe explik fiqh la, right? Alor, Omar radiyallahu anhu, li finn dir, "Ba'idatan anil badha." Ki vedir sa? Kot sa marse la, ena enn respe ladan. Enn marse ki ena enn respe. Kot pa'nn donn lokazion Shaitan pou anbelir li, pou li fer fitna pou bann misie, pou bann zom. Imazine aster, kan enn madam sorti. Dakor? Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ki li dir? Li dir, "Innal mar'a awra", enn madam, li enn awra. Awra, se enn kiksoz ki bizin kouver. Parey nou dir, kan fer swalat, bizin kouver, bizin kouver nou awra. Exakteman, enn madam antie enn awra. Ena riwayat dir exsepte pwagne lame ek figir. Right? Me komie bann ser, par exanp, enn ser rant dan bis, li trap, li pe dibout, so lamans inn desann, tousala pe paret, so lame antie pe paret. Enn lot pe desann dan loto, li pa pran kont, li pa mazine ki Shaitan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Fa idha kharajat", kan madam la sorti, "istashrafaha shaitan", Shaitan anbelir li. Right? Dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan Abu Daoud, "Idha sta'tarat al-mar'a", si enn madam inn met parfin, "famarrat ala qawm", e li pas avek bann dimoun ki ghair mahram, "liyajidu rihaha", e bann la gagn sa parfin la, "fahiya kadha wa kadha", e ena riwayat dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, li finn komet zina. E sa hadith la, li hasan li ghayrihi, dan Sunan Abu Daoud. Komie madam pe vinn masjid met parfin? Komie madam vinn masjid met parfin? Wi, li gagn drwa met parfin si li sorti ek so misie, ek so garson dan loto, savedir bann mahram ki pe santi. E li pou rant dan enn plas kot ena zis madam, li permet. Me kot, kan li pou rant zis kot madam, li ena pou desann dan loto, li ena pou marse lor trotwar, apre li pou rant dan lasal kote madam, si ena zis madam laba, la osi problem. Savedir sa madam la, kan li sorti, meyer kiksoz, se li pa met parfin. Touzour ki fer parfin, parski parfin pou atir bann ghair mahram, pou atir bann misie. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn defann. Ziska mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Idha shahidat ihdakunna al-masjida fala tamassa tiba." Ki arive, si enn madam ena lintansion pou li al masjid, alor ki li pa servi parfin. Sa se dan Sahih Muslim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ayyuma imra'atin asabat bukhuran fala tashhad ma'ana al-isha al-akhira." Ki arive si enn madam, pa konn dan lakaz, letan Maghrib inn fini, bann zanfan inn met enn tigit parfin dan lame, si arive met sa parfin la, pa vinn dan masjid. Alor, get kantite prekosion ki al-Islam pran konsernan kan enn madam sorti. Li pa'nn anpes li sorti. Sa de ser la laba ti sorti, sa ranpli delo. Li pa'nn anpes li travay, me selman ena bann kondision. Alor, bann frer ek bann ser, mo pou dir zot enn zafer. La, tou bann frer ek ser ki pe ekout mwa la, se bann ki inn amenn iman, pa vre? Ouswa nou pe bizin explik iman la? Nou bizin dir zot, zot bizin amenn iman lor Allah? Me kan inn amenn iman, savedir nou rant dan enn daira de bann mouminin, de bann mouslimin, nou rant dan enn serk ki apel bann mizilman. Enn mizilman, so Rab inn donn enn sistem de vi ki kontrol le mouvman, li kontrol lakrwayans, li kontrol ibadat, li kontrol karakter e li kontrol tranzaksion kot dibien pou sa insan la, e so sosiete, e so fami, e ummat an antie. O moman mousalman, li napa oule ekoute, kouma dir, kouma enn mousalman, li ena iman lor Allah, e ena iman ki Allah li so din se parfe, e li dir ki li satisfe. Hadith, raditu billah, ya Aba Sa'id, Rasul dir dan Sahih Muslim, ya Aba Sa'id, o Abu Sa'id Al-Khudri, radiyallahu anhu, man radiya billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin nabiyya, wajabat lahul jannah. Selwi ki satisfe avek Allah kom so din, kom so Rab, avek Islam kom so din, savedir so mod de vi. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom so Rasoul, savedir kom so model. Wajabat lahul jannah, jannah vinn obligatwar. Me kouma kapav ki sa bann, zot tou ki pe ekoute ou sa ki pou ekoute, inshallah, ki nou bann mousalman, ki nou satisfe avek Allah kom nou Rab, nou satisfe avek al-Islam kom mod de vi, nou satisfe avek Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kom nou model, answit kan lord la vini, nou rezet li. Aster si nou pa pe met an pratik, nou pa rezet li, nou pa rezet li, me nou pa pe met an pratik, nou ena febles, la ki nou fer, nou bizin kone ki mo ena enn febles. E sa febles la, mo bizin travay lor la. Mo bizin fer zefor lor la. Mo ena pou demann pardon lor sa febles la. E si enn kiksoz mo trouve, mo deza pe met an pratik, mo bizin demann dua avek Allah ki li kontign gard so tawfik lor mwa, ki li kontign protez mwa, ki li kontign. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign tini mwa ferm lor bann kiksoz ki mo deza pe met an pratik. Ki kantite dimoun, ki kantite oulama, get dan Emirates, bann gran, gran alim, jababira, jababira dan ilm, zot kone vedir bann mons dan konesans. Azordi pe perdi. Kantite alim pe perdi. Leta pas dan tes pe fel. Kifer? Parski bizin kontign rod proteksion avek Allah kont shaytan. Kontign demann Allah fermte lor kiksoz ki nou fini gagn tawfik pou met an pratik. E bann mankman, nou pa revolte kont bann desizion Allah ek so Rasoul, parski se pa kalite de enn dimoun ki ena iman, ki li revolte kont bann desizion de Allah ek so Rasoul. Si ena febles, nou tou ena febles, ki li fer, li demann Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mo demann twa led Allah pou ki mo kapav met sa an pratik, mo kapav fer ibadat kouma bizin, dan bon fason. Mo sers led avek Allah subhanahu wa ta'ala, me nou pa kapav revolte. Ki kantite tronpe finn ena? Madam inn tronp misie dan kominote mousalman. Ki kantite? Inn ariv enn sitiasion, les dan lavil, dan lakanpagn. Sa mama, mama sa garson, ki garson inn al travay la, mama la anba. Li pe tann ki so belfi pe tronp so garson, li pe tann sa depi anba. Dimoun inn rant dan lakaz. Mousalman, mo pe koze la. Mo pe koz mousalman, bann frer ek ser. Ki so rezon? Kouma nou ariv, kouma enn loto li fer aksidan? E sofer la pa konn kondwir, oubien li pe roul vit kot pa bizin roul vit, me li pou rant dan trou e li pena frin. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, dan so sazes, li met tou bann prekosion avan nou tom dan le presipis. Azordi, kan zina inn fani dan sa sosiete la, zeneralman, e anplis, alinteryer kominote mousalman, kifer li pou fani, kifer zina la pou fani, ki rezon zina pou fani, o moman nou finn detrir bann prekosion e bann lord ki Allah finn done avan ariv ver le katastrof de zina, kot inn fini ferm sa laport la, kan nou pa finn aksepte ferm sa laport la, alor katastrof. Alor, ki nou bizin fer? Nou demann pardon, nou demann istighfar, nou ena febles, nou demann Allah, ki Allah li tini nou ferm pou nou retourn lor sa bann lord la, e bann kiksoz ki nou deza pe fer, nou demann Allah dwa ki li tini nou ferm, ki nou kontign met sa an pratik ziska ki nou zwenn li, e nou mor, li satisfe avek nou, nou mor kom enn mousalman. Bon, nou zot kelke bann hadith konsernan sa mo istihya ki kan madam la inn vinn apre Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Deziem zafer, se ki linn dir so papa koumsa, ki, bon, finalman, bann la pe, man la yashkurun nas, la yashkurullah, ou man la yashkurun nas, la yashkurullah. Alor, selwi ki pa rekonet, li pa remersie dimoun, li pa remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn, alor, bann la zot, zot inn rann enn servis, zot pou retourn sa bien la par enn bien. Alor, rekonpans li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki li pa rekonet, li pa remersie enn dimoun, li pa finn remersie Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Nou trouve? Parfwa, kot mwa, nou finn pas sertenn sitiasion, li enn tipe inkonpreansib, kouma, par exanp, Mo rapel ki an apepre inn gagn 20 an de sela, dan Jeddah, 18 an de sela. Mo dir enn evennman ki si for, ki si gran, me selman zame personn pa'nn kontakte nou. Frer Youssouf Kadinous, Allah yarhamou, ki Allah donn li Jannat, Allah pardonn li, ki Allah fer so kabar vinn enn, grandi so kabar, e Allah fer so kabar vinn enn zardin parmi bann zardin de Jannah. Frer Youssouf telefonn mwa, dir mwa, Ashraf, to kone, ena enn Morisien lor airport, tou dimoun Morisien inn ale, li malad, pena personn Morisien, e mwa mo pe ale lor airport. Hajj. E tou Morisien inn ale aster. Bon. Al sers dimoun la. Bon, mo donn enn lexanp, anfin, bon, mo ti bizin donn sa lexanp la. Ah wi, bon, mo montre zot ki remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou enn muqabil, enn dimoun inn rann enn servis. Akoz Allah mem. Akoz Allah mem bizin remersie li, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man la yashkurun nas, la yashkurullah." Mazine, sorti dan travay, al sers sa dimoun la depi dan airport, amenn li lakaz, dimoun la pe mor. Dimoun la pe mor. Okip li, amenn li lopital, met serom, retourn li lakaz, pa enn semenn. Answit, finalman, ena enn avion, inn vwayaze, inn ale. Mo dir, enn zafer, enn dimoun, wi, so bann zanfan, so madam, so misie, so frer, so tiatia, bizin kone ki sa dimoun la inn res lor airport. Savedir, enn dimoun inn pran enn sitiasion, ziska azordi, zame personn kontakte mwa. Enn lexanp, mo donn zot sa, mo donn zot enn lexanp. Enn zafer gro koumsa, li pa enn ti zafer, koumadir, enn dimoun ti pas donn enn ti lif, koumadir, enn zafer parey. Me pena sa remersiman, ena bann kiksoz koumsa, be savedir Lislam, so bann ethics, mor. Alor, isi, bann la zot al apel li pou, kifer inn apel li, liyajziyaka ajra ma saqayta lana, afin ki li pou rekonpans twa pou sa delo ki to'nn fer nou bann zanimo bwar la. Right? Answit, ki inn arive? Tifi la, li dir so papa, anplway li. Kifer anplway li? Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Parski kan to pou anplway enn dimoun, ekout sa bien la. Kan to pou anplway enn dimoun, fode dimoun la li for e li onet. Si li for, li ena konesans, selman li pa onet, li pou kokin twa. E si li onet, li pena konesans, li pou fer twa perdi. Li kapav onet, me li pena konesans. Li pena konesans de management, li pena konesans de ladministrasion, li pena konesans de account. Alor, li bizin for e li bizin ena lonette dan li. Right la? Parey koumsa mem, Youssouf alayhi salam, savedir ena de kalite ki Koran pe ansegn nou kan nou pou anplway enn dimoun. Qawi, li bizin for, e amin, li bizin onet. E dan soura Youssouf alayhi salam, Youssouf alayhi salam inn dir Malik Misr, ki li'nn dir li, Aziz Misr, seki ti lerwa dan so lepok, seki ti sef dan so lepok, ki li'nn dir, "Ij'alni ala khaza'inil ardi, inni hafizun alim." Mo hafiz, mo kone kouma fer storing, mo kone kouma proteze, mo kone kouma rezerve, alim, e mo ena konesans. Mo ena konesans accountability, mo ena konesans kouma pou fer travay la. Parski si enn dimoun, li pa kone kouma pou fer travay la, li kapav enn dimoun pa, fer koumadir, enn dimoun pe travay kot ou, li pa les personn vini, li pa les personn, me selman li pa konn travay. Li pa konn travay. Me selman, li onet. Alor, sa pa marse. Alor, dan Koran, capabilities, kapasite enn dimoun, e spesifisite enn dimoun. Koran pe ansegn nou ki Lislam pa'nn dir nou pran enn dimoun ki li pe fer tahajjud, mo met li fer accountability e li pa konn fer accountability. Non, li pa marse. Sa se pa lansegnman Koran. E Koran pe dir, to pa pran enn bon accountant, selman li pena din dan li, parski la amanata liman la dina lah, selwi ki pena din, li pena amanat, alor li pa pou ena amanat, zordi, 2 zour, 10 an, 15 zour, 20 zour, li pou bizin kokin twa, li pou ale. Sa se lansegnman Al-Koran wa Sunna. Alor, isi, Koran pe ansegn nou management. Koran pe ansegn nou recruitment procedure. Koran pe ansegn nou kouma to fer recruitment de enn dimoun, li bizin qawi, li bizin amin, li bizin hafiz, li bizin alim. Anplis osi, dan Koran mem ankor, ki Mousa alayhi salam dir, dan soura Qasas mem, wa akhi Haroun, Allah inn fini donn li lord, اذهبا إلى فرعون إنه طغى. Al kot Firaoun, bizin al pas mesaz ar Firaoun. Alor, sa nou pou gete pli devan. La, pou mwa la, nou pe koz profesionalite, spesialis, nou pe koz kapabilite, nou pe koz konesans dan enn travay e anplis lonetete. Alor, dan Koran, dan soura Qasas mem pli devan, Mousa alayhi salam pe dir, وأخي, li pe koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, وأخي هارون هو أفصح مني. Mousa Kalimullah azza wa jal. Bann frer, bann ser, bann da'i, bann ki ena biznes, ekout sa bout la bien. Mousa alayhi salam, Kalimullah, Allah inn koz avek li direkteman. Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, li pa santi okenn egoism, li pa santi, li konn so qadar, li konn so kapasite antan ki enn orater, ki li dir, أخي هارون, mo frer Haroun, so frer disan, ha, هو, e li rasoul, li nabi, هو أفصح مني, li pli konn koze. لسانا, so lalang, li pli konn koze, li pli konn explike, li pli konn klarifie. Ki pou fer alor? فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. Alor, li pe demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki avoy Haroun avek mwa, alor, parski Haroun li, li enn bon orater li. Li pou pas mesaz la kouma bizin, li pa pou fer erer dan koze. Me dimoun pe mont lor mimbar, pa konn koze. Pena konesans, li mont lor mimbar. Enn dimoun ki mont lor mimbar, enn dimoun ki mont lor mimbar, li bizin refize mont lor mimbar. Li kapav enn elokan, li pena konesans. E li kapav ena konesans, li pena elokans. Ki arive la la? Tou dimoun pe dormi. Tou dimoun pe dormi. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, inn met enn mekanism kot inn fors ou Salman, sak vandredi, vinn asiz devan enn dimoun ki pou pas enn mesaz, si sa dimoun la, li pa elokan. Li ena konesans, li pa marse. E si li elokan, li pena konesans, li pa marse ankor. Me bann dimoun mont lor mimbar fasil, mont lor mimbar. Enn badinaz mont lor mimbar isi, Mousa alayhi salam. Mo pa pe koz sa zis pou mimbar. Mo pe koz ki enn dimoun, fode pa legoism anpes li, li al sers led avek enn profesionel dan enn travay ki li pou fer. Sirtou nou dir isi, akoz nou pe explik din, mo pa pe koz biznes, ki kan nou ena pou administre enn masjid, kan nou ena pou fer enn proze islamik, kan nou ena pou fer da'wa, nou pe ena pou administre nou bann travay, nou bizin amenn enn dimoun ki spesialis pou, dan sa domenn de administrasion la, definitivman, li bizin amin, savedir li bizin ena iman, li bizin mousalman. Allah pe donn sa dan Koran. Mousa alayhi salam, li pa santi okenn mankman antan ki ulul azmi minar rusul, li parmi sink rasoul ki ena pli ot daraja kot Allah subhanahu wa ta'ala. Nouh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, e zot sef, zot tou, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mousa alayhi salam pa santi okenn mankman pou li dir Allah, mo frer pli bon orater ki mwa, li pou pli konn pas sa mesaz la, li pli ena klarite dan koze, alor anvway Haroun ar mwa. Nou, nou pou fer sa? Nou, nou pou fer sa? Mwa, mo'nn travay dan Riyad, dan enn konpagni. Ena bann frer ki inn travay ar mwa, ena trwa, kat frer inn travay ar mwa dan Riyad osi, kan mo ti direkter dan Riyad. Kot letan konpagni pe benefisie dan bann step, bann plan ki nou'nn mete, bannla zot pa pe kapav aksepte ki pa nou ki'nn fer sa. Savedir le propriyeter, li pa pe kapav aksepte ki enn dimoun inn sorti deor, inn vini, pe dres so konpagni. Sa osi, li pa aksepte. Isi, Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam, isi, li pena okenn anbara, li pena okenn haraj pou li dir, هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري, dan soura Taha. Alor, li demann Allah dua ki avoy li avek mwa, parski enn mu'min avek so frer, kat lizie, de lintelizans, kat lame, kat lipie. Avek trwa frer, li vinn sis lizie, li vinn trwa lintelizans, li vinn sis lame e li vinn sis lipie. Sa se seki din al-Islam finn ansegn nou. Alor, Mousa alayhi salam, isi osi, li koz spesialite, spesialite delokans, de parle, dorater, Haroun alayhi salam. Enn dernie lexanp dan Koran kot montre management, dan bann travay kot bizin swazir bann dimoun ki spesialis dan domenn, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Baqara, ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Sa se inkrwayab sa. Inkrwayab. Ki bann Banu Israil ki finn vinn, من بعد موسى, apre Mousa alayhi salam, إذ قالوا لنبي لهم, zot pe dir zot nabi, sa nabi ki vinn ver zot, Allah inn anvwaye la, e o nabi, fer gagn enn malik, enn lerwa, afin ki nou lager fi sabilillah. Nabila ti dir, me mwa, mo enn muttaqi, mwa, mo anbiya, ki to pe dir mwa sa? Mwa, mo konn tou, pena personn pli kone ki mwa. Pena personn ki pli muttaqi ki mwa. Pena personn ki sa, li pa'nn dir sa. Nabila pa'nn dir sa. Bann-la pe al dir Nabi, demann dua avek Allah, ki Allah anvway enn lerwa, afin ki fer enn lerwa, parski lerwa se sulta, li ena lotorite, e li ena lozistik pou lager. Li ena lotorite, e li ena lozistik pou lager. Alor, Nabila pa'nn dir bann-la koumsa, ki kalite sa bann dimoun la? Mwa, mo Nabi, zot dir, demann Allah avoy enn lerwa. وقال لهم النبي إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Allah subhanahu wa ta'ala, kan Nabila inn demann sa dua la, li responn sa dua la. Pena legoism. Ena ki nou maksad pou ki fer da'wa, fer travay la, pou ki sa biznes ki nou mete dan halal la, li reisi, e sa proze islamik la, li reisi, alor nou bizin met bann dimoun ki, sa se lansegnman ki ena dan Koran. E isi osi dan lansegnman de Mousa alayhi salam, sa tifi la inn dir so papa, إن خير من استأجرت, meyer ki to anplwaye, to pran kom enn travayer kot twa, ki to pou donn li ratib, to pou donn li saler, القوي الأمين. E laba Youssouf alayhi salam, li osi li finn dir, Aziz Misr, اجعلني على خزائن الأرض, fer mwa vinn responsab de to store. إني حفيظ عليم, mo hafiz, mo kone kouma pou protez sa, mo alim, mo ena kone. Mousa alayhi salam osi parey, li demann so frer kom enn sipor, li pa finn santi okenn mankman, li konn evalie limem, li pa fer enn over evaluation de limem, li fer enn evaliasion, li kone ki so frer pli for ki li, li demann led Allah subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala inn avoy Haroun avek li pou zot al fer sa travay la ansam. E isi osi, parey dan Soura Baqara, sa bann Banou Israil ki finn vinn apre Mousa alayhi salam, bann zanfan Israil, zot finn demann zot Nabi ki, o Allah, dir, demann Allah, dua, ud'u, demann Allah ki anvway enn lerwa pou vinn lager, parski pou lager, li bizin ena konesans de ger, li bizin ena lafors, e li bizin ena osi lotorite pou li kapav bouze. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway pou zot. Sa se listwar dan dernie de paz de deziem sipara de Soura Baqara. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met Oussama bin Zaid, enn zenes de 17 an, 16 an, li met li alatet responsabilite pou al lager avek enn bann tribi ki pe refiz donn zakat, ki zot pe kit din, zot pe retourne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran enn jeysh, apel jeysh Oussama bin Zaid radiyallahu anhu. Oussama ti enn zenn. Pourtan, parski kifer li enn zenn? Parski li ena konesans lager. Li kone ki apel lager. Li enn lider anmemtan. Li bizin enn lider, pa zis konn lager, li bizin konn lead parski li pou vinn sef. Leadership, leadership, Oussama bin Zaid. Khalid ibn al-Walid, radiyallahu anhu, li rant dan Lislam. Kouma li rant dan Lislam? Li vinn sef larme. Li vinn sef katiba, li pe diriz lager, me li fek rant dan din, kifer? Parski li enn spesialis dan lager. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou la spesializasion dan anplway, dan nou bann proze ki nou fer, nou bizin met bann spesialis ki sakenn so domenn. Wi, anmemtan selman, li bizin ena iman, parski la amanata liman la dina la, selwi ki pena din, li pena amanat. Answit, aster ki'nn arive, papa la propoz maryaz. إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي. Vi ki li'nn trouve Mousa alayhi salam, li'nn ekout so listwar. Li trouv Mousa alayhi salam ena din dan li. Mousa alayhi salam, enn dimoun ki mustaqim, li dan din, li propoz li. Sa propozision la trouv dan sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis dan Ibn Majah, Tirmidhi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا أتاكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه. Si enn garson finn vinn demann lame to tifi, e li ena din dan li, e ena akhlaq dan li. Akhlaq, li bizin akhlaq. Zis din san akhlaq pa marse. Li pou fer dega, li pou fer katastrof. Dan plas ki li pran sa lalimier de gidans la pou li ekler lanwarte, li pou pran lalimier, li pou bril partou kot li pou pase. Pena personn kapav aret mwa. Mo mem ki pli kone, mo tousel ki lor laverite. Alor li pou fer dezord, li pou fer dega, parski pena bon karakter dan li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا أتاكم, si vinn ver zot, setadir enn dimoun vinn demann lame zot tifi, من ترضون خلقه, zot akhlaq, enn akhlaq islamiya, enn bon karakter, ladrwatir, lonette, lepropte, ladisiplinn, time management, stick to time. Anfin, ena bann kalite, e so din, ena so din dan li, فزوجوه, alor marye to tifi avek li. Ekout bien ki arive la. Ekout sa la. إلا تفعلوه, si zot pa fer sa, savedir, kan bann garson pe vinn demann lame tifi, e sa garson la ena akhlaq dan li, e ena din dan li, Kan nou pe dir din, nou pe dir din dan so globalite la. Pa pe dir labarb la, fer atansion. Pa dir sa la, hein? Mo pa dir ena labarb, mo dir ena din. Din, nou pe dir Koran avek Sunna ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe explike. Ayat la, إلا تفعلوه, zot pa fer sa, تكن فتنة في الأرض وفساد عريض, pou ena fitna lor later Allah, pou ena koripsion lor later Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ki ou dir sa? Eski sa, kan nou pa'nn met an pratik sa hadith la, pa'nn ariv sa? Pa'nn gagn fitna lor later? Zina pa'nn partou inn fani? Koripsion pa'nn fani partou? Alor, sa se lansegnman de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou trouv sa leson la dan Mousa alayhi salam, dan Koran, kan papa la, li dir, أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني على ثمانية حجج. Aster ki li demann li, la zot pou fer enn kontra konsernan sa maryaz la, savedir mo, li pe demann li, to bizin travay pou mwa 8 an, kom nou dir li kom enn mohar, e lerla mo marye mo tifi, enn dan sa de tifi la avek twa. Salam. Dakor, non? Answit, ki li dir li? Ekout sa bien, aster. Right? وما أريد أن أشق عليك. Mo napa oule met difikilte lor twa. Zot rapel semenn pase, mo ti fini dir zot seki mo pe redir aster la la. Bien souvan, inn arive enn mousalman, inn ed enn mousalman, inn donn li travay, answit, fek ma dir mousalman enn kokin, se pa mousalman la, pares, alor aster li pa pou pran mousalman, dir, mwa, mo aret pran mousalman. Ah bon? Me sa to tes sa. Sa to tes sa. Sa mem to tes. Ou sa enn lot inn pret larzan enn dimoun, kan lot la pa'nn retourne, savedir apre sa, personn li pa pou done aster. Ou sa, sa sitiasion la napa gagn drwa dan din Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Wi, to bizin pran to prekosion, to bizin fer kontra, to pa bizin donn enn gro som, me tout fason, sa perdi ki to perdi la, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou les li perdi. Alor isi, ekout bien la, li dir, kan li fini dir li, to bizin travay 8 an, e si to oule par twa, to azout 2 an ladan, fer 10, وما أريد أن أشق عليك. Mo napa oule met difikilte lor twa. ستجدني إن شاء الله من الصالحين, e to pou trouve ki mwa, mo pou respe sa bann kondision ki nou pe mete dan sa maryaz la, mo pou respe sa. Savedir se enn akor verbal. Gagn drwa fer enn akor verbal, selman sakenn responsab. Alor, selman pa pou kapav al ver enn lakour islamik kan pou ena bann diskision. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Koran inn ordonn nou pou fer kontra. Me selman, enn kontra, li kapav dan de fason. Enn kontra verbal, baze lor konfians, enn kontra papetri, savedir lerla ena prev ki nou'nn fer. Isi, se enn kontra verbal. Alor, toulede ki pe dir, nou pou ranpli bann langazman ki ena dan sa kontra la. Apel sa enn kontra ant de dimoun. Right. Ki kantite dimoun, ki kantite mousalman nou pe koze la, ki li donn enn parol, li parey kouma enn kontra, answit li kas li. Ki kantite mousalman? Ki kantite? So multazim, so gher multazim, seki dan din, seki pa dan din tou. La, aster la, kan nou ferm restoran, letan 3 mwa, mo pe koz Madina Munawwara la, hein, 3 mwa, letan ti ena korona, savedir restoran ti ferme, gouvernman pas, li pa'nn pas enn lalwa, kouma dir, formel, me li'nn dir ki bann propriyeter, zot bizin koopere avek zot bann ki rent avek zot, anfin ki bann la osi, zot kapav resoufle enn tigit, savedir donn zot 3 mwa, kouma dir, extend kontra par 3 mwa. Nou fer kontak avek nou propriyeter, li donn nou 3 mwa verbal. Bon, nou pa'nn fer li ekrir. 5 zour avan kontra fini, li vini, li dir, "Ah, retourn mwa mo restoran." Mo, li dir Ayman koumsa, pena pou diskite. Alor, Ayman pe gagn traka parski li kone mwa enn administrater, mo pou dir li koumsa, kifer to pa'nn fer papie. Parski la pa pou kapav dir kifer, la inn fini. La inn fini aster, kifer pa pou sanz nanye. La ou loto inn tape, ou bizin repare. Pa dir kifer, ti bizin, ti bizin, tousala. Lerla ki nou dir qadarullah ma sha fa'al, sa mo qadarullah ma sha wa fa'al, kan nou dir Allah inn ekrir, be, bizin enn dibien ladan, savedir nou bizin ena yakin lor la, pa pou kapav al retourn fim la an aryer la. Li aster, mwa mo garson, Ayman, li pe gagn, li pa pe rod dir mwa sa, parski li pe per mo pou koz administrativman avek li. Kouma dir, ah, mo dir korek. Lerla mo dir bann la lakaz, mo dir, lor ki kiksoz ki pou fer sa dimoun la tini ferm lor langazman ki li'nn donn nou? Ki kiksoz? E kifer ki li bizin pa tini langazman? Kifer zot pe trouv li pa normal ki li pa tini, parski pa tini langazman, sa fer inn fani dan lasosiete, pa tini langazman. E ki kiksoz ki pou fer li tini langazman? Enn sel kiksoz, se iman. Isi, sa se bann kiksoz, zot tou, zot bizin traverse par sa. Mo pe donn zot sa ki nou, nou fek traverse, nou donn enn lexanp reel, aster la. Lerla nou deside dir non, be pa pou kav diskite, gaspiyaz, enn Saoudien, e sirtou ki nou, nou partner avek enn Saoudien, so non ki pe travay, savedir, li pou dir, mo pa rekonet zot mem, deziem zafer. Alor, finalman, restoran ferme. Isi, ki'nn arive la, ki pe dir la, pe dir ki, وما أريد أن أشق عليك. Savedir lasouplès dan le tranzaksion, souplès. Lasouplès. Mo pou donn zot so hadith la. Sa Koran, listwar Mousa alayhi salam. Mo pou donn zot hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor souplès dan le kontra. ستجدني من الصالحين, to pou trouve ki mo pou respe e mo pa pou, kouma dir, fatig twa, kouma dir. Kone, dan Larabi, travayer la inn fini rantre, li fini sign kontra. Apre 2 semenn, bann la sanz so kontra, se kan li fini vini. Kan pe fer agreement avek li, to lapey 1000 riyal. Kan li fini vini, aster li fini deranze, sorti Bangladesh, sorti Pakistan, li vini, bann la donn li 600 riyal. Pa pou kapav fer nanye. Kot pou ale? Kot ou pou al raport sa? Letan ou al raport sa Minister Travay, Minister Travay, li, li trouv enn konpagni saoudien, li deal avek li depi lao, li finn travay, li resi, li dir, to kone, ale, nou donn twa 700. Finalman, donn travayer la 700, e travayer la perdi 300 riyal. Sa mo pe koz bann ka exception, non, mo pe koz general situation. Mo pe koz sitiasion zeneral, sirtou bann konpagni mwayin e tipti, e bann individiel. E sa enn bann rezon ki mo ti kit travay direkter dan Riyad. Enn bann rezon sa. Pa kapav. Alor, kan li pe dir ستجدني, kan sa papa la, sa ki ena tafsir dir Shuaib alayhi salam, kan li pe dir ستجدني إن شاء الله من الصالحين, isi salihin, zot trouve, ekout bien la. Kan pe dir salihin isi, li deza ena so salat, li ena deza pa manz haram. Isi, kan pe dir salihin, pe koz an relasion pou pie, pou ena lapiete dan mwa konsernan sa langazman ki nou pe koze la. Lerla mem ki ou trouv enn dimoun li fer salat, dan so biznes li pe kokin. Parski li pa salihin dan so biznes, li salihin zis dan namaz. Ouswa li pe fer zouloum lor so travayer. Ouswa li pa pe tini so bann langazman ki li finn pran avek dimoun. Ouswa ki li finn done, ouswa kifer? Parski li salihin zis dan enn parti, li pa salihin dan so lavi totalman. Kan isi dan Koran, konsernan sa kontra ki ena ant Mousa alayhi salam e papa de sa bann tifi la, kan li pe dir de zafer, li dir, وما أريد أن أشق عليك, mo pa oule met difikilte lor twa. Setadir, e anplis, to pou trouve ki mo parmi bann pie, savedir ki ete mo parmi bann pie, savedir isi, mo pou tini ferm lor bann responsabilite ki ena dan sa langazman la, mo pou tini ferm avek sa. Mousa alayhi salam ki reponn, ok. Li pou sign kontra la verbalman. ذلك بيني وبينك. Li dakor avek sa langazman la. Swa 8 an obligatwar, swa 10 an, 2 an de siplemanter ki Mousa alayhi salam ki pou swazir. Mousa alayhi salam fini dakor lor la. Right? فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li temwin lor sa agreement la. Nou bliye ki nou ena pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bliye. Nou bliye nou ena pou al rann kont kot Rabbul Alamin jalla jalaluhu. Mo donn zot enn lot lexanp ankor. Bann tes ki nou, nou traverse. 4 mwa, restoran pe fer renovasion kan nou sanz plas. Dan Larabi, pou gagn enn konpagni, pey so travayer, kan pena travay, parey kouma dan korona, pa existe. Kan pa existe la, mo pe dir sitiasion zeneral. Exsepsion existe ki enn dimoun, li kontign peye. Preske 99.999% konpagni, bann ti konpagni, bann biznes, ti biznes, bann ti antreprener, pa'nn pey zot travayer pandan 3 an, e pli grav, boukou parmi zot inn larg zot travayer, zot al gete kouma zot pou fer, zot pou manze, zot pou bwar, sa osi pena. Sa se halat ummat. Sa se Madina Munawwara la. Sa se Madina Munawwara, mo pe koze la. Pe koz Larabi an antie la. Alor sa se halat ummat. Ou kone kan ou ena pou tat pou, ou ena pou tat pou, ou ena pou mezir halat sa ummat la, ou rod bann pli meyer plas. Pou kone isi ki pe arive dan sa sosiete la. Me napa ena parol. Napa ena, والله على ما نقول وكيل. Allah subhanahu wa ta'ala temwin. Dan dounia, wi, inn traverse, me axirat. Alor, sa frer ki linn tini lor bann prinsip islamik, dan fer so bann langazman e so bann kontra, si arive le deziem parti inn trik li, twa, fode pa to bliye sa enn kou la ki, wallahu ala ma naqulu wakil, ki zour zizman, ena hadith al-muflis, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pran to bann pese, si arive pou pran bann dibien de sa dimoun ki pran to hak la pou donn twa. Alor, to bizin ena iman, to pa aret fer sa bann kalite tranzaksion la, me ki pou arive si tou dimoun aret fer tranzaksion avek tou dimoun? Akoz bann tret, akoz bann malonet, akoz bann ki kokin, ki pou arive lerla? Wi, arive. Konbien fwa inn arive ki enn non-mizilman, li pli onet ki enn mizilman? Arive sa. Lonet la, mo pe dir ki travay kot ou, li pe fer so travay, li pran so kas, li al lakaz. Arive, ena li sa. Me sa, li pa kapav vinn labaz de nou konsepsion, li kapav vinn enn eksepsion. Nou pa fer eksepsion, mazinn bien dan leson Ramadan. Nou pa fer enn hadith ki pe koz eksepsion vinn fondamantal, nou sanz fondamantal nou din, baze lor bann eksepsion, kan nou tou kone, dan mazorite ka, ena katastrof. Right? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, rahimallahu, hadith Sahih Bukhari, rahimallahu rajulan samhan idha ishtara, samhan idha ba', samhan idha qada, samhan idha iqtada. Rasoul, ekoute aster, ou anvi gagn dua Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, inn dir Allah so rahmat, inn fer dua Allah so rahmat lor enn dimoun ki kan li aste. Ou pe al aste ek sa ti dimoun pe vann legim, hein, li pe vann legim, sa kantite lage ou pe lage li akoz 2 roupi. Sinp kiksoz, ou pou al dan enn gran sipermarse, li met li pli ser, ou pou pey li, ou pou sorti. Sa apel sa samhan. Sa se lansegnman nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, kot li fer dua pou enn dimoun ki kan li pe aste, li samhan. Wi, ou kas, li pe dir ou 10 roupi, ou dir li 9 roupi, li dir ou korek, non, mo kapav donn ou 9.50, li pa pe rod done, ou trouve finalman, pa bizin kontign, non, 6, 6. Ler finalman, ou nek poz kas la, dimoun la pa kapav dir ou nanye, li pran, ou ale. E sa mem kiksoz la, ou pou al aste sa dan enn gran sipermarse, gran lespas, ou pou pey sa de fwa plis, ou pa pou dir, ou pa pou kapav mem dir nanye. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah so rahmat, li pe fer dua sa. Bann oulama dir li pe fer dua, Allah so rahmat lor enn selwi, kan li aste, samhan, souples. Kan li vande, souples. Kan li fer zizman, souples. Kan li al rod zizman osi, lasouples. Ki li pou gagn an retour, kan li inplemant sa bann ethics dan nou bann tranzaksion ki nou Habib sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, li gagn dua Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah so rahmat vinn lor sa dimoun la. Kler? Alor, finalman, pou nou terminn leson azordi, falamma qada Mousa al-ajal, kan li fini ranpli so kontra, li finn sorti laba, li re-retourn Lezip, ki pa'nn ekrir dan ayat Koran la, parski la li pe re-retourn pou al, e kifer li pe re-retourn dan Lezip, aster, kouma mo'nn dir, parski kan nou lir dan listwar de Lezip, de Faraon, dan so bann konstitision, kan fini gagn 10 an, li pa pou kapav re-atak Mousa alayhi salam, li pa pou kapav refer, amenn li dan lazistis, li pa pou kapav. Alor, e si mo pa tronpe, dan lalwa Napoléon osi, ena sa enn zafer koumsa, pa tro parey, mo'nn bliye inpe. Alor, kan Mousa inn fini ranpli so kontra, alor lerla li'nn retourne, lerla li'nn trouv dife. Apartir la, nou rant dan enn nouvo leta, paster, kot premie fwa Allah subhanahu wa ta'ala li pou koz avek Mousa alayhi salam. Inshallah, semenn prosenn, nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki Rabbul Alamin donn nou tawfiq pou nou viv din Allah subhanahu wa ta'ala, ki ena nou dibien ladan e pou nou zanfan ladan, e ki Allah protez iman pou nou, nou zanfan, nou desandans, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou mor kom enn mousalman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala lev nou sou pavion de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn enn laport de gidans, enn sours de gidans pou limanite, enn sours de limier pou limanite, pa enn sours de brilir pou bril partou kot nou traverse dan sa dunia la. E ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li fer nou manz halal, parski si nou manze pa halal, nou ibadat pa konte, nou dua pa pou aksepte. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin jalla jalaluhu, ki li fer nou vinn enn sours de gidans pou bann mousalman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv, fer nou rapros avek li, raprosman avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou res dan ibadat kan nou dan nou letan lib, fer ibadat, fer de rakat ishraq, de rakat duha, fer tahajjud de rakat, lir Koran, asiz avek Koran, get ki ena barakat ki ena dan sa Koran la. Konpran Koran. Mo anvi poz enn kestion, bann frer, bann ser. Pran depi semenn pase ziska zordi, toulezour zot tini zot langazman avek Koran? E eski toulezour zot tini zot langazman avek Facebook? Eski pran depi vandredi pase ziska zordi, toulezour ou ena enn langazman, kot ou ena ou ler, ou trap Koran, ou fer lektir, e avek konpreansion osi? E eski toulezour ou rantre lor Facebook, WhatsApp? Alor, sa mo kit sa repons la, sakenn pou li. Sakenn pou li. Anou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou servi nou letan dan kiksoz ki benefis, inshallah, e ki Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, li inklir nou parmi bann pie, e ki Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann fitna ki aparan e bann fitna ki invizib. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pa bliye share, pa bliye subscribe lor channel pou zot gagn bann leson. Fer bann dimoun subscribe, inshallah. Enn dimoun gagn gidans, ou pou gagn sa sawab jariya la, kan enn dimoun gagn gidans, tou so bon aksion, ou pou gagn sa rekonpans la. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.